Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasul wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alaihinna min jalabibihinna ذلك أدنى أن يعرفنا فلا يؤذين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تبرجنا تبرج الجاهلية الأولى. وقال تعالى أيضا ولا تبرجنا تبرج الجاهلية الأولى. وقال صلى الله عليه وسلم kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Faqalu ya Rasulullah man ya'ba? Qala man ata'ani dakhala al-jannah wa man 'asani faqad aba. Dulur-dulur sahabat Radio Cahaya FM anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji sinareng syukur hayu urang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos masihan seueur pisan kanikmatan ka urang sadayana, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat tiasa ngalaksanakeun kegiatan-kegiatan baik kegiatan duniawi ataupun kegiatan ibadah anu mudah-mudahan sadayana sing dicatat ku Allah Subhanahu wa taala janten amal soleh pikeun urang sadayana. Shalawat sinareng salamna mugia dicurahkeun ka junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, nya kitu di urang salaku umatna dugi ka dinten kiamat. Sahabat-sahabat Radio Cahaya FM anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, dina ieu waktos insyaallah urang lajenkeun deui pembahasan tentang pelanggaran-pelanggaran anu aya di rumah tangga nu bakal ngarusak kana hubungan kana bangunan rumah tangga. Ulah sampai ieu pelanggaran dibiarkan diantep terjadi aya dina imah urang. Sebab ieu pelanggaran bisa menyebabkan kasangsaraan hirup urang baik di dunia maupun di akhirat. Nu paling berbahaya tentu mungkin di akhirat, di mana Allah Subhanahu wa taala akan menghisab kita dengan hisab yang berat. Ya. Di pertemuan yang lalu pelanggaran nu tos dijelaskeun nyaeta ninggalkeun salat. Maka ayeuna pelanggaran nu kadua ya nu sering terjadi di dalam rumah tangga kaum muslimin nyaeta at-tabarruj. Ya, at-tabarruj. Nanu dimaksud dengan at-tabarruj ya. Saur para ulama ya. Nu dimaksud dengan at-tabarruj ya. Menurut bahasa, tabarruj adalah izharul mar'ah zinataha wa mahasinaha lirrijal. Ya, awewe nembongkeun keindahan awakna, keindahan tubuhna, auratna ka lalaki. Ya, jadi disebut tabarruj teh dengan sengaja awewe hayang nembongkeun kacantikannana, keindahan tubuhna. Ya. Dengan tujuan naon? Dengan tujuan supaya mengundang daya tarik ti lalaki anu lain mahram. Ya. Nah, eta secara bahasa. Adapun secara istilah
syara', istilah syara', ya. Tabarrujnya itu kullu zinatin aw tajammulin taqsidul mar'atu biidharihi an tahluwa fi a'yunil ajanib. Pokoknya setiap perhiasan, setiap naon dipakai ku awewe atanapi setiap bagian tubuh wanita yang itu adalah aurat anu dianggapna kecantikan, ya, yang dimaksudkan supaya katembong gitu, supaya katingali, supaya dilihat indah ku lalaki anu lain mahram, ya, anu lain mahram. Nah, memperlihatkan keindahan awak ieu dina agama Islam hanya dibolehkan untuk salaki, hanya dibolehkan untuk orang-orang yang masih ada ikatan mahram nu aya dina keluarga urang. Adapun orang-orang yang tidak ada ikatan mahram, maka Islam menegaskan agar ditutup, agar disembunyikan, supados ditutup dengan ngagunakeun jilbab, ya, ngagunakeun jilbab. Allah Subhanahu wa ta'ala ngalarang para wanita muslimat di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan itu berlaku sampai hari kiamat, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, dan aranjeun ulah nembongkeun keindahan awak anjeun seperti nembongkeunana wanita-wanita di zaman jahiliyah, ya. Sehingga Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan para wanita muslimat agar menutup dirinya, tidak banyak tampil di luar. Maka kaum muslimin, terutama istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, diperintahkan supaya untuk banyak berdiam diri di rumah, sebab tempatna istri mah di bumi. Artinya waktunya leuwih seueur di bumi tibatan di luar. Benten sareng lalaki itu waktunya leuwih seueur di luar tibatan di jero bumi. Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Sareng teteplah anjeun wahai para wanita muslimat di rumah, ya, di rumah mereka, dan jangan mengikuti gaya para wanita jahiliyah, ya, yang terbiasa menembongkan keindahan tubuh mereka, kemolekan kecantikannya untuk diperlihatkan kepada laki-laki yang bukan mahram, ya. Para pendengar Radio CFM yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Nah, at-tabarruj ini sebenarnya bagian tina misi musuh-musuh Islam, ya, terutama mereka yang benci kepada Islam, orang-orang non-muslim, orang-orang kafir. Jadi kebiasaan atau budaya orang kafir itu adalah wanita itu konsumsi publik, ya, konsumsi publik. Janten sakabe awakna teh harus dinikmati ku salarea. Eta konsep barat, ya, konsep orang luar, ya. Sehingga wanita teh memang dikondisikan dengan budaya seperti itu supados memakai pakaian-pakaian anu minim, pakaian-pakaian serba ketat. Dan ini memang bagian daripada misi musuh-musuh Islam supaya wanita itu mengumbar aurat, ya, di jalanan, di perkantoran, ya, kemudian di pasar, ya, di semua tempat supados ditembongkeun eta aurat teh, ditembongkeun ka lalaki, ya. Bahkan memperlihatkan aurat di zaman kiwari lebih banget, ya, tibatan nembongkeunana aurat para wanita-wanita kapungkur di zaman jahiliyah,
Ya. Di zaman kiwari mah hampir di setiap jalan, komo di pantai gitunya, udah terbiasa gitu. Jeung di budaya barat ieu teh diikuti ku budaya anu aya di urang. Ya. Geus mulai tah pergeseran budaya nu tadina budaya ketimuran mah ya, kaum muslimah teh nutupan aurat geus mulai dibuka. Ya, mareli bajuna anu kurang bahan. Ya, di jalan-jalan make celana lekmong, kelek katemong. Ya. Pimping dipamer-pamer di mana-mana. Tuluy dina iklan, ya, dina iklan. Pasti dina setiap iklan aya we numerankeun teh awewe anu nembongkeun aurat. Tah ini bakal ngaruksak kana agama urang, ya, terutama para lelaki. Ya, di antara bahayana nembongkeun aurat awewe di luar, ya, di antarana tentu ini adalah naon teh mucuk urang mah berupa maksiat, ya, maksiat ke Allah jeung maksiat ka Rasulna. Sebab ini menentang perintah Allah, menentang perintah Rasul. Allah menjelaskan di dalam Al-Quran agar wanita itu menutup aurat, ya, menutup aurat dari ujung rambut dugi ka ujung kaki. Ya, begitu pula Rasulullah SAW pun sama. Ketika ayat Asma binti Abi Bakar, ya, bertemu dengan Rasul, dijelaskan oleh Rasul bahwa semua bagian tubuh wanita itu aurat kecuali wajah dan telapak tangan. Ya, kecuali wajah dan telapak tangan. Ya. Dulu sahabat radio CFM anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, ya. Maka komo lamun awewena bade kamana-mana, indit kamana-mana, maka diwajibkan supaya nutup aurat. Ya, sebab ketika perempuan, ya, pergi keluar rumah dengan tidak menutup aurat bakal menimbulkan fitnah, terutama bagi para pemuda, ya, pemuda ataupun para laki-laki muslim, ya. Dan hal ini tentu akan mengganggu, ya, pikiran para lelaki. Mulai ada pikiran-pikiran kotor, ya, sehingga muncul muncul pemikiran ingin mengganggu, ya, ingin melakukan pelecehan dan seterusnya. Ya. Rasulullah SAW menjelaskan, ya, sinfani min ahlin nar. Ada dua kelompok wanita yang akan menjadi ahli neraka. Lam arahuma min qabl. Nabi can kantos ningali dua kelompok eta nu disiksa di jero neraka kacida banget siksaanana. Wanisaun kasiyat ariyat mumilat mailat ru'usuhunna ka'asnimatil bukhtil mailah la yadkhulnal jannah. Nyata awewe anu berpakaian tetapi seperti telanjang. Memakai pakaian tetapi seperti telanjang. Artinya memakai pakaian-pakaian ketat atau memperlihatkan bagian-bagian aurat. Mumilat mailat, berlenggak-lenggok, ya, menarik perhatian para lelaki. Ru'usuhunna ka'asnimatil bukhtil mailah la yadkhulnal jannah. Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam moal asup surga. Wala yajidna rihaha, jeung moal nyium kana bauna surga. Ya, di antara ancaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya. Tuluy naon deui bahayana awewe dina bertabarruj atanapi nembongkeun auratna. Dijelaskan di dia at-tabarruj kabiratun min kabairidz dzunubil mubiqah. Ya. Tabarruj itu adalah dosa besar. Bahkan termasuk karena dosa-dosa yang dapat menyengsarakan,
ya, menyengsarakan. Ya. Sebagaimana dijelaskan di hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, ketika Umaymah bintu Raqiqah ja'at ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tubayyi'uhu, datang ke Nabi sallallahu alaihi wasallam bade ngabaiat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka anjeunna menyampaikan ubayyi'uka ala alla tusyriki billahi syai'a. Maka saur Nabi, ya, ubayyi'uka ala alla tusyriki billahi syai'a wa la tasriqi wa la tazni wa la taqtuli waladak wa la ta'ti bi buhtanin taftarinah baina yadayka wa rijlayka wa la tanuhi wa la tatabarruji tabarrujil jahiliyatil ula. Jadi Nabi menyampaikan nasihat ka Umaymah ketika menghadap ka Rasul untuk menyampaikan baiat. Di antara perintah atau napi larangan adalah ulah nembongkeun aurat. Ya, ulah nembongkeun aurat. Anu berikutna, ya, di antara bahaya tabarruj, at-tabarruj yajribul la'na wat tarda min rahmatillah. Ya. Jadi tabarruj itu bisa mendatangkan laknat, ya, dan menjauhkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi rugi pisan, ya, lamun urang istilah nama dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala. Sayakunu fi akhir hadhihi al-ummah rijalun yarkabuna 'alal mayasir hatta ya'tu abwaba masajidihim nisa'uhum kasiyat 'ariyat 'ala ru'usihim ka'asnibatil bukhtil 'ijab il'anuhunna fa innahunna mal'unat. Bahkan ku Nabi diperintahkan supaya melaknat para wanita-wanita yang memperlihatkan aurat. Ya. Jadi Nabi sangat benci, tidak suka, tidak senang melihat wanita-wanita yang membuka auratnya. Ya, maka aneh ada sebagian wanita-wanita nembongkeun auratna bari ngaku muslimah tuluy berharap hayang menang surga. Ya, tidak mengapa, ya, tidak pakai kerudung, yang penting hatinya berjilbab. Yang penting hatinya baik. Ya. Bagaimana bisa disebut baik? Ku Rasul dititah make kerudung oge teu daekeun. Ya, oke lah, misalnya dia bahasana sopan, bahasana halus, tapi ya kekurangan, non kekuranganana teu daek nurut ka Rasul sakitu we. Pan aya meureun jelema kafir ge nu bager, aya nu bager. Ya, nu bager ngan teu daekeun asup Islam sakitu. Awewe nya nu nembongkeun aurat, aya loba nu bager seueur. Ya. Bari komo memberikan keterangan yang berbahaya gitunya, bisa mempengaruhi para wanita muslimah yang sudah berkomitmen dengan hijab dengan cemoohan-cemoohan, ya, mengatakan loba cenah jalma nu make tiung tapi hatena busuk. Itu adalah penghinaan, ya. Justru, ya, wanita yang tidak pakai jilbab mengatakan bahwa hatinya baik, ya, justru dia tidak baik. Kenapa? Karena dia tidak taat kepada Rasul. Tidak taat kepada Rasul. Rasul sampai melaknat, ya, melaknat, bahkan menyuruh kaum muslimin agar melaknat, ya, fa innahunna mal'unah, karena mereka, maksudnya wanita-wanita anu sok nembongkeun aurat, mal'unah, dilaknat. Ya, dilaknat. Laqad kanat wara'akum ummah minal umam la khidmuhum kama khadamakumun nisa'ul umam qablakum. Faqultu li abi wa mal mayasir qala surujan 'idhaman. Ya. Jadi di sini dijelaskan bahwa wanita yang tidak menutup aurat itu tercela, ya, tercela. Kemudian anu berikutna, at-tabarruj nifaqun wa zulmatun yaumal qiyamah. Tabarruj, ya, nembongkeun aurat adalah kemunafikan, bahkan akan mendatangkan kegelapan nanti di hari kiamat, bakal poek dina poe kiamat. Ya. Sakuma dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa syarru nisaikum, seburuk-buruknya wanita di antara kalian.
Bahkan Nabi menyebutkan seburuk-buruknya wanita. Al-mutabarrijatul mutakhayyilat, yaitu wanita-wanita yang memperlihatkan auratna, nembongkeun auratna. Al-mutakhayyilat, yang sombong, ya, sombong. Wa hunnal munafiqat, dan Nabi langsung mencap mereka. Ya, jadi mereka itu adalah orang-orang munafik. Ya, la yadkhulul jannah, moal asup surga. Minhunna, di antara mereka. Ini hadis dengan sanad yang sahih. Ya. Kemudian berikutna bahayana tabarruj. At-tabarruj tuhtaku wa fadihah fil usrati wal mujtama'. Ya. Ya, bahwa tabarruj itu, nembongkan aurat itu adalah sesuatu yang merusak keluarga dan masyarakat. Ya, sesuatu yang merusak keluarga dan masyarakat. Bahkan diancam oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, barang siapa yang meninggal dan dia belum bertaubat dari menutup aurat, maka tidak akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, akan dicuekkan oleh Allah di hari kiamat. Sekoma dijelaskan di hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan ke Imam Bukhari, salasatun la tus'al anhum. Ayat tilu golongan, tilu kelompok moal ditanya ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rajulun faraqal jamaah, nomor kahiji nyaeta hiji jalma anu memisahkan diri tina jamaah. Wa asa imamahu, tuluy menentang imamna. Famata asiyan, maka dia meninggal dalam keadaan bermaksiat, tidak akan ditanya ku Allah Subhanahu wa taala, moal ditanya. Wa ummatan aw abdan abaq min sayyidihi famat. Kelompok nu kadua nu moal ditanya ku Allah dina poe kiamat nyaeta hamba sahaya anu kabur ti tuana, ti nu gaduhna kabur dugi ka maut, maka mautna maut bermaksiat, moal ditanya, moal ditaros ku Allah Subhanahu wa taala. Wa imra'atun ghaba anha zawjuha faqad kafaha mu'natud dunya fatabarrajat ba'dahu fala tus'al anhum. Kelompok nu katilu nu moal ditaros ku Allah dina poe kiamat nyaeta hiji awewe, ya, ketika ditinggalkeun ku salakina damel, ditinggalkeun ku salakina, lain ditinggalkeun dicerai lain, tapi ditinggalkan dalam satu urusan. Wa qad kafaha mu'natud dunya, tuluy ku salakina terus dicukupan jang nafkahna, dicukupan jang daharna, dicukupan jang bajuna, dicukupan jang segala rupana. Fatabarrajat ba'dah, tuluy eta si awewe teh kalah muka banon nembongkeun auratna make baju anu kurang bahan, ya, make baju nembongkeun aurat. Fala tus'al anhum, maka moal ditanya awewe sa model kitu, ya. Anu berikutna bahayana tabarruj, nyata dijelaskan di dia at-tabarruj sunnatu iblis. Na tabarruj nembongkeun auratnya mangrupikeun pagawean iblis, maksud nama misi utama iblis. Jadi misi utama iblis teh nyata hayang nyesatkeun umat manusia. Di antara sarana fasilitas supaya nyesatkeun umat teh ku cara nya awewena kumacarana marake pakaian anu kurang bahan, ya, anu kurang bahan supaya ngaruksak para lelaki. Lamun ngaruksak para lelakina jelalatan panona ningali kana aurat awewe, pasti hatena jadi kotor. Lamun hatena kotor, maka cahaya iman oge redup. Lamun cahaya hati iman redup, maka kana ibadah ge jadi berat, jadi wegah, kana ibadah ge jadi malas. Maka tong aneh, ya, jalma anu naon nu matana, ya, teu dijaga dina ningali aurat awewe, pengaruhna kana ibadah jadi wegah, jadi malas, jadi berat, ya. Ya, sehingga ninggalkeun salat, ya, ninggalkeun ibadah-ibadah nu sanesna, ya. Bahkan dijelaskan di hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa di mana awewe keluar ti imah, terus
tenutupan auratna istasyrafaha syaiton, disambut ke setan. Di lamun aya awewe keluar ti imahna tenutupan aurat, teu make jilbab, teu make naon teh, teu make kerudung gitunya, istasyrafaha syaiton, disambut ku setan. Ya, disambut dengan penuh bahagia. Kunaon maka disambut? Sebab wanita yang tidak memakai pakaian syar'i akan membantu setan dina ngalaksanakeun misina. Nyesatkeun para pemuda, nyesatkeun para lelaki supaya melakukan maksiat, supaya kainget nya, supaya kainget menetap dina hati sanubari para lelaki, kainget-inget ka awewe anu seksi. Ya, lamun geus kitu ruksak, ya. At-tabarruj muqaddimatun li fisqil mar'ah thumma zina. Ya. Tabarruj nemongkeun aurate mangrupikeun pembukaan, muqaddimah, sarana li fisqil mar'ah, kepada kepasikan perempuan. Jadi mun aya awewe nakal, ya, perempuan nakal, eta teh awal mulana tina make pakaian minim eta teh. Ya. Jadi lamun aya perempuan yang nakal atau cabe-cabean, pasti diawali dengan apa? Membuka aurat. Ya. Summa zina, tuluy mengantarkan kepada perbuatan zina. Ya. Inna min nataiji hadzal inhiraf. Jadi di antara akibat tina awewe sok nemongkeun aurat kasural fisqu. Ya. Akan banyak kefasikan, banyak perbuatan munkar, wa antasyara zina, dan menyebarnya perbuatan zina, wabta'adan nasu 'aniz zawaj, dan manusia pun akan membujang, tidak menikah. Ya, wan hadama kiyanul usrah, maka pasti akan rusak pondasi bangunan rumah tangga. Wa uhmilatil wajibatid diniyah, bakal diabaikan kewajiban-kewajiban agama. Wan adamatil ghirah, dan hilangna kecemburuan. Ya, anakna nembongkeun aurat ku bapana diantep, berarti leungit kecemburuan. Pamajikanana di luar teu make tiung, teu make naon, ku salakina teu ditegur, teu aya perasaan sugan nyaah ka awewena, mere nasihat, berarti hilang kecemburuan. Ya. Wadmahalil haya, dan rasa malu pun berkurang. Wa tarakatil inayah bil atfal, dan akan berkurang perhatian nguruskeun budak. Wa asbahal haram aisar husulan minal halal. Jadi kusabab loba awewe teu marake jilbab, tidak memakai pakaian syar'i, jadi perkara haram teh jadi leuwih babari tibatan perkara halal. Jadi banyak pemuda mereka gratis mendapatkan tontonan, ya, tontonan pakaian-pakaian minim di luar. Karena apa? Karena banyaknya orang yang tidak mau memakai jilbab. Ya, wa fasadati akhlaqur rijal, rusaknya akhlak para lelaki. Khasatan asy-syabab wal murahiqin, khususnya para pemuda atau para remaja. Wa asbahatil mutajara bil mar'ah kawasilati di'ayah aw tarfih fi majalatit tijara wa ghairiha. Bahkan awewe nu terbiasa nembongkeun auratna janten wasilah usaha, ya, terutama tawaran-tawaran di perusahaan-perusahaan besar menyewa, ya, para wanita-wanita seksi untuk menjajakan produknya. Wa kasratil amrad, ya, menyebarnya penyakit, ya, penyakit yang tidak ada obatnya akibat tina pertama nyata nembongkeun aurat, kemudian karena perbuatan zina menyebar penyakit tina perzinahan, penyakit AIDS, penyakit HIV, penyakit gonore jeung seterusnya. Ku Nabi sallallahu alaihi wasallam terus dijelaskeun, ya, tentang bahayana perbuatan zina tanapi kamunkaran nembongkeun aurat ieu. Lam tadharil fahisha fi qaumin qad, ya, tidaklah muncul perbuatan fahisyah, ya, perbuatan munkar fi qaumin qad, tina hiji kaum, hatta yu'linu biha, sampai mereka pun terang-terangan
melakukan perbuatan maksiat tersebut, illa fasha fihimut ta'un, kecuali bakal menyebar, bakal merebak ta'un, penyakit ta'un itu penyakit menular, ya. Wal auja', sareng kelaparan, allati lam takun madat fi aslafihim alladhi madaw, ya, anu can pernah terjadi di umat-umat sebelumna, ya. Kemudian berikutnya bahayana tabarruj nembongkeun aurat. At-tabarruj muqaddimatun li inzalil uqubatil ilahiyah. Tabarruj nembongkeun aurat merupakan pembukaan atau sarana turunnya azab Allah Subhanahu wa taala. Turunna azab Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha dauhan Allah Subhanahu wa taala di Al-Qur'an, wa idza aradna an nuhlika qaryatan, dan jika kami ingin membinasakan hiji kampung, hiji penduduk, amarna mutrafiha fafasaqu fiha, maka orang-orang yang ada di kampung itu berbuat fasik, ya, berbuat fasik. Fahaqqa 'alaiha al-qaul, maka ditetapkanlah dengan ketetapan Allah, fadamarnaha tadmira, tuluy ku Allah dibinasakeun eta kaum ku sabab naon? Ku sabab sebagian kaumna ngalakukeun perbuatan munkar, ya, perbuatan maksiat, ya. Dan ini juga sebagai penutup tina pembahasan bahayana at-tabarruj, bahwa akibat bahaya tabarruj itu bukan hanya menimpa para pelaku maksiat saja, tetapi juga akan menimpa orang-orang yang lainnya, ya, orang-orang yang lainnya yang orang-orang yang soleh, ya, pun akan tertimpa musibah lamun diantep, lamun ngabiarkeun kemunkaran nu aya di kampung eta, tidak memberikan amar ma'ruf nahi mungkar, ya. Semoga keluarga kita dijaga ku Allah Subhanahu wa taala tina karakter memperlihatkan auratnya. Semoga anak-anak perempuan kita ditutup dengan pakaian-pakaian syar'i, dan sehingga memperlihatkan keindahan akhlak seorang muslimah, ya. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipancarluaskan dari Jalan Raya Nagrak, Kecamatan Nagrak, Sukabumi. Cahaya FM, cahaya iman, cahaya kehidupan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ngabina keluarga mergiogikan ilmu. Jalaran kitu kanggo sobat iman Cahaya FM, hayu urang gagapkeun sareng ilubiung program pangaosan Cahaya Siang. Nu insyaallah baris diaping ku Ustaz Salman Al-Farsi LC MPD hafizahullahu taala dina pedaran pendidikan kulawarga. Di mana nunamina keluarga sakumaha dijelaskeun dina Al-Qur'an, tujuan menikah supados urang kengeng kabagjaan, kengeng katentraman, kengeng rasa cinta. Unggal dinten Salasa ngawitan tabuh hiji dugi ka tabuh 2 siang. Sobat iman oge tiasa ngajengkeun patarosanana dina SMS atanapi WhatsApp ka nomor 0816228804 atanapi nganggo teleponna ka nomor 081111 77035. Acara ieu mung aya di 105.3 Cahaya FM, Cahaya Iman, Cahaya Kehidupan.
Setiap alhamdulillah kirang langkung atau 3 tahun kupingkeun radio Cahaya FM ngaturkeun nuhun nutus tiasa nyiarkeun siaran dakwah Islam santapan rohani tiap anjing tiap sore tiap wengi khususna Cahaya sore. Para sahabat iman anu di mana wae ayana hayu urang ngupingkeun radio Cahaya FM. Mun sakitu ti abdi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radio Cahaya 105,3 FM Sukabumi bisa disimak di seluruh wilayah Indonesia. Download aplikasinya di Play Store handphone Anda. Pilih list Radio Cahaya FM Sukabumi. Buat sahabat iman di Sukabumi dan sekitarnya, silahkan sampaikan pendapatnya mengenai apakah siaran dakwah radio Cahaya FM 105.3 selama ini bermanfaat bagi sahabat iman semua. Silahkan kirimkan jawabannya melalui SMS ataupun WhatsApp ke nomor 0816228904 dengan format ketik jawaban disertai nama dan alamat. Sekali lagi, apakah siaran dakwah radio Cahaya FM 105.3 selama ini bermanfaat bagi sahabat iman semua? Silahkan kirimkan jawabannya melalui SMS ataupun WhatsApp ke nomor 0816228904 dengan format ketik jawaban disertai nama dan alamat. 105.3 Cahaya FM, Cahaya Iman, Cahaya Kehidupan. Dipancarluaskan dari Jalan Raya Nagrak, Kecamatan Nagrak, Sukabumi. Cahaya FM, Cahaya Iman, Cahaya Kehidupan. Silakan. Rumah tangga pastinya bakal menghadapi berbagai keadaan yang menyenangkan dan terkadang tidak menyenangkan. Dan itulah bagian tina ujian hidup. Ya, ujian hidup dina menjalani rumah tangga tak lepas dari yang namanya nikmat dan musibah. Ya. Maka ketika orang mendapatkan nikmat di dalam keluarga, syukuri. Dan ketika mendapatkan musibah, maka kita harus sabar. Nah, terkadang di dalam proses menjalani kesabaran dina musibah, ya seperti diuji dengan kekurangan harta, diuji kekayaan ekonomi lemah, ya suami nganggur, kemudian bingung, ya anak masalah. Terkadang ada bisikan-bisikan setan, ya bisikan setan anu berupaya supaya merusak rumah tangga. Ya misal ngabuka jilbab, maka cara supaya orang bisa terhindar dina bisikan setan, dina menghadapi situasi kondisi seperti itu. Ya, maka dina masalah ieu kedah diperkuat keimanan ibu, tapi keimanan anu naros kedah diperkuat.
supaya ketika menghadapi tawaran-tawaran seperti itu untuk melepaskan jilbab itu bisa ditepis, punya tenaga. Jadi ayat tenaga jangan nolak ya, walaupun keadaan sulit tapi tetap bisa menjaga iman, ya, berusaha menolak tawaran-tawaran, ya. Dan setan terkadang membisikkan, "Hai buru tuh cokot pegawaian lumayan gaji gede, ya, namun tadi cokot anak maneh mau bisa dahar." Itu bisikan-bisikan, ya, kekayaan seperti itu kudu diukuatan imanna, ya. Jangan sampai orang terlena dengan bisikan-bisikan setan seperti itu. Itu nomor kaji. Nomor kedua, agar kita selalu meminta nasihat ke rencang-rencang ibu, rencang-rencang orang anu saleh, supaya manehna nguatan orang. Sebab keadaan ekonomi sulit, aya tawaran-tawaran menggiurkan yang harus menggadaikan keimanan, menggadaikan komitmen orang kana agama Islam, maka diperkuat ku rencang-rencang anu soleh. Ibu ngagaduhan tatanggi anu soleha, tenan naon ibu curhat, minta pendapat ka ibu urang, minta pendapat ka salaki, minta pendapat supaya nguatan, supaya orang-orang nu aya di lingkungan urang teh memperkuat urang supaya tabah, supaya tetap konsisten, supaya tetap istiqomah. Eta kan nu paling berat teh, ya, nu paling berat eta istiqomah. Nah, maka urang kedah berusaha bersama dengan teman-teman yang sama. Nomor katilu ngadoa ka Allah supaya eta bisikan godaan teh lemah, supaya orang tiasa ngalawan, tiasa menolak dari permintaan-permintaan setan, supaya orang ulah terlena dan terbuai komo di kagoda mah ulah, ya. Ya, disebutkan di antara doa Nabi, ya, Rabbana la tuzigh qulubana, doa yang dijelaskan dalam Al-Qur'an, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, ya Allah, ulah sampai anjeun menjadikan hati ini berpaling saantos kengeng hidayah. Rabbana innaka antal wahhab, anjeun anu ngamasihan rizki, nu masihan karunia ka abdi, ya. Tarbina eta, ya, diantara tahapan-tahapan supaya orang tiasa terhindar ngajaga diri tina gangguan atau godaan setan. Hatur nuhun. Yeah. Terus apakah boleh wanita memakai perhiasan? Demikian, Ustaz. Iya. Yeah. Yang pertama, apakah jilbab bermotif itu termasuk tabarruj atau tidak? Dia akan termasuk tabarruj pami jilbab bermotif eta mengundang perhatian sakitu we. Ya, sebab memang nu dilarang ku Islam itu adalah, kenapa dilarang membuka aurat? Karena sebab membuka aurat itu mengundang perhatian, ya, mengundang perhatian lelaki lain gitu. Jadi lamun urang make jilbab bermotif terus kemudian mengundang perhatian orang, berarti sama saja make jilbab teu make jilbab ge sarua gitu mah. Maka termasuk tabarruj juga. Tetapi kalau kita memakai jilbab yang bermotif itu adalah warna-warna pilihannya itu masih polos, ya, tidak banyak motifnya, ya, masih bisa terukur, dan itu tidak sampai terlalu modis, tidak mengundang perhatian, maka itu tidak tabarruj. Ya, jadi
motifnya dulu yang harus ditentukan, seperti apa dulu. Ya, kalau sekiranya motifnya itu menyerupai kerudung non muslim, misalnya kan ada kerudung non muslim, ya, yang disitunya ada gambar salib misalnya, ada gambar apa, tentu itu dilarang karena itu menyerupai orang non muslim. Ya, jadi sekali lagi motifnya itu harus seperti apa, ya. Kalau seandainya motifnya itu terlalu banyak dan juga mengundang perhatian orang, ya, sehingga orang menjadi penasaran ingin melihat wanita yang berjilbab tersebut, maka itu juga dikatakan sebagai tabarruj. Tapi kalau tidak mengundang, tidak menarik perhatian para lelaki, maka insyaallah ya walaupun bermotif tapi tidak tabarruj, ya, seperti itu. Baik, silakan. Sarang Ustaz, apakah boleh wanita memakai perhiasan? Ya, apakah boleh wanita memakai perhiasan? Ya, perhiasan seperti emas, ya, cincin, kemudian kalung, kemudian gelang, ya, maka itu dibolehkan. Ya, sebagaimana penjelasan dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahwa zahab atau emas dan juga pakaian sutra, ya, dihalalkan bagi wanita umatku, dihalalkan, ya, dan diharamkan bagi laki-laki umatku. Jadi memakai emas, cincin, karena memang itu adalah bagian dari perempuan, ya, bagian dari perempuan. Tentu memakai perhiasan seperti emas dan seterusnya itu bukan dalam rangka untuk pamer, ya, bukan dalam rangka untuk pamer di hadapan ibu-ibu yang lain sehingga membuat iri orang lain. Tentu lebih utama untuk disimpan, seperti itu, disimpan, ya. Kalaupun ingin dipakai, ya, tidak menonjolkan atau dalam rangka pamer di hadapan orang lain. Pada dasarnya memakai perhiasan bagi wanita itu boleh, ya, dibolehkan berdasarkan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, tentu perhiasan yang ada di dalam, nampak di dalam tubuh kita, bukan untuk dipamerkan di luar, tetapi dipamerkan kepada laki-laki yang muhrim, ya, seperti di depan suami memakai kongkorong boleh, memakai cincin boleh, memakai anting silahkan, ya. Tapi kalau di luar kan anting tertutup pakai jilbab, kongkorong juga tertutup pakai jilbab, ya, kemudian gelang pun tertutup pakai pakaian, tidak akan bisa dilihat, gitu kan, ya. Tapi pada dasarnya boleh, cuman tadi bukan dalam rangka untuk pamer, seperti itu. Jelas, ya? Baik, silakan. Ya, baik, alhamdulillah. Syukran Ustaz atas jawabannya. Mudah-mudahan dapat dipahami oleh yang bertanya. Dan insyaallah, ya, kita lanjutkan di kesempatan yang akan datang karena waktu juga sudah habis, Ustaz. Ya. Insyaallah kita lanjutkan di masih tema berkaitan dengan pendidikan keluarga, ya, yang bisa menghancurkan rumah tangga. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melindungi permasalahan-permasalahan di rumah tangga kita sehingga rumah tangga kita tetap harmonis dan terus, ya, menjalankan ketakwaan kita bersama pasangan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini saja yang bisa disampaikan. Bagi sahabat yang ingin menjadi pendengar setia Radio Cahaya FM, silahkan untuk dikirimkan, ya, nama, tanda pagar, alamat lengkap ke nomor 0816 228904. Dan juga yang ingin bertanya juga silahkan berkaitan dengan ilmu syar'i, ya, permasalahan silahkan ditanyakan, insyaallah dijawab di kesempatan yang akan datang. Nanti sore insyaallah ada Ustadz Abu Aufa yang membahas berkaitan dengan fikih muamalah, ya, jual beli dan yang lain sebagainya. Ini saja bisa disampaikan kami kru Radio Cahaya FM beserta Ustadz. Mohon pamit undur diri dari ruang dengar sahabat semua. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.